rangke amai ke phanang ko athe ke lahelo alam the bangke army sini ni aprang birta ka pang daga chapai long ni to mehin pen thek pon long no kar biang long to mos council acm ake hai tuliram rong ha alang li hin pen pgr election a phut hak rara chapai long lam ke jai la puelo nona mada bangke PGR a case abangke Guwahati High Court along chingthang lokla pada subjudice pu alam thi serang li hin pen pangdak pon lo la so case ke joy ke lam ke than lo tang te Guwahati High Court lo chingthang lokla a potsi kar biang lo turmos council pen ke non namada bangke katharli asai ma tang te eviction bangke claim no dak lo posi roithule thotlo CM ake hai tuliram rohang kaning je pon la pu hello PGR along le long pen ke chi ke betum phan ka thali no da ka the bang ke Guwahati High Court along bang no namada case ting thang lok lak pusi lang hin kan jok pon lo jo hala so lam the ka cho bai hectic rara phan kupitong ma tha jat lo ne rara tumge ka ma tha ja ko ave rara tumge kang sa ja ko ave potong ma tha lo ne kupi lo ne sita me la puson lam cho bai ke thana bang ke la ke alang li kang ni ang hoi long pen bang ke la ke keng ke pin lo hala bang so ang hoi ke la ke man se be de lo lagi kupie posi chobai ma ko tang te hitum hin pen ke than tak la dak po PGR along le long ke do akiche tum ahok lo Guwahati High Court lo alang itum hin pen case pidam lo case pidam bang la pu helo alang li tum ke do bom along le matang tela bang so PGR along le ke la ke PGR kali po bang si hala da ke do ke che to mange Guwahati High Court lo case pido seta ke thom plia case do la song bong pen isia case bang writ petition a number ke pho isi ra trophy 5117 aningkan ke suri ni rank ko rakhi la bang so case along amen ke do ke la hello Sanjay Chauhan lapen bang pharo hinira ke rakhi Sanjay Chauhan and 242 others ala jasemer la Sanjay Chauhan bangala ke bagisa dubi ke la ke PGR long de chaddi lo la bang so case lo Guwahati High Court pen kang sai ke la hello kang sai ar ni bang la hello ho thang achiklo kreke thom suri hini rank ko rakho 13 February 2026 hala bang so ar ni kang sai la bang so allo la order bang ke kadok beda la gari deng so ko ma tang te la ke Guwahati High Court a website long online da mutang te la ke rap afan ke la ke bang jok anar lo le download ji a jo le download ji ko man tu ma download ji la ke 24/7 ke la ke pu a ko jok la ing te la ke ning hang lo si ada ki pu bang la hello la bang so case isi long bang ke la bang pharo hinira klike bra ke thom 243 amuni ra tum non ARO office along damsi alang itum alo bang sepak lang thek nang po alang itum ke do bom along leke la ke PGR kali alang itum se hem phu naga sarkar along le kali matang de rat along le kali la ke alang itum jungjung along le po bang ke la bang pharo hinira phike bra ke thom tu bang ke ARO office along sepak lang thek nang po with documents proper documents tapol hai alu do nang poyo alu jong alilo documents proper documents nang alang to sepak lang thek nang ko mantu sepak lang ning ke la 13 February pulo ke 13 February pulo tang de ni thong ke bang bong pulo tang da binong ke March krike thoman ke lang tum sepak lang thek nang po seta nilitum la ana bangke patong te dalo pasik se dalo election do polam nang tanglo Assam Assembly election do pulo la pula ben March April May pliana bangke a result pang dagal code of conduct alam ta abelo thang dabelo juthailo pulo tang te
me pli an ke result long thailo pulotang te election alam an ke jut thailo pulotang te me achiklo ejona kang thim june achiklo ejona kang thim la chiklo joniang bong hala so ke chi tom phan Karbiang Long Autonomous Council pen thang natta inside te thedaloma Guwahati High Court ya peklar danglo ni thong ke bang bong alang litum aero office along alang litum long le a documents bang che paklang dam thek pa menang po la pen jong si thek thedet pulotang te Guwahati High Court ke Karbiang Long Autonomous Council aphan katharli asayang deng along thang natta ke khamke dunja lam ke abed lagi Guwahati High Court pe che paklar danglo ante la election a result klang dera phit chito jonia kang thim non dam elu kopi a posit pinier niamta Karbiang Long Autonomous Council atum kathar leji alam angring pipot non puan ta bedet ke lapen kopi a posi Karbiang Long Autonomous Council a CM la so a case bang sub judice matang te ching sai bom lang ko kopi a posi ni derlo kopi por la pasona chopai ning ke si donatum rabatum labang so a PGR along le long ke la ke sub judice kali Guwahati High Court along ching sai bom lang polam kali tangar lo lagi tangar lo non ke Karbiang Long Autonomous Council ari deng along sidolo alang litum halake chiatum yaro office along allo che thonam nangi pulo che thonam thekhe derlo inut nada che thonam thekhe derlo aposi non ke Karbiang Long Autonomous Council tum kopia posi non puanta chiklo jon thom jon free dam app lit eta kopia posi inside thekhe derna po bangsin non ke Karbiang Long arat ton arju nangi lapen Guwahati High Court ke suri hini rakre sianingkan ar koi inquiry mar cap arni kaparay alam Supreme Court lo Jakpal Singh lapen State of Punjab chachetan labangso case along Supreme Court kaninje ke peklar daklo rat along le pulotang te non la grazing land te ne chenglo rat lang bipeng ke chenglo kapre rat along le lo rat atum rong isi ke along le lo rong isi farman along le lo pulotang te hala poson along le long pen bang ke jonghe tangka ong thong kep amunisita jonghe aja kong do thom kep amunisita jonghe ke do ajir ding amunisita rat along le long pen ke chetrek vek nangi la pen prap jin ben si chetrek nang ji mate tharle vek nangi pukela ke Supreme Court kaninge tangalam lo lapen Guwahati High Court ala bangso alam rai ke arkan ke puge sepeklar darlo lapen India update along a state kwan ma ke do antala bangso aron ke kroy veg nahi pusi Supreme Court ke deklar darlo tang te kopia pot lo Karbiang Long Autonomous Council atum ke la bangso aron people lo kroy dorde datke kroy dorde dat anta kalila alang litu bangke rada phan lam chubai ke than jia por do lang non ke kodalong ching sai bom lang dil tum thangna ta ken tek pusi non rada phan chubai bom lang se don marli tum Karbiang Long Autonomous Council a CM tulidam rong hang ke hai rada phan chubai derlo alang li mit hang gang ni ang hoye long hala bang so ang hoye phan bang alang li amman ji pi thek derlo la bang so council Samson Singh ti pen cheng lok dak bangko ame tum chipit duk chipet lak pen avia tik chipit det pen ke long council hala bang so council phana bang ke tulidam rong hang kai bang ga aman pi tek derlo pu bang rara bang chini na kokpo dalo non lilin ben thani bang ke non ili tum long ake hai ro dilo rong pi dola alang lilin ben tame ete theni kaning chiri fasil lilin ben chuni